Bafake mino emasongana gesu jatola mvana la tso re lidine la monna kiba monna go hlola kiba sure Masiru liba imbali na baba pale itero teburo kaba tsene ka kosa tobe DJ ri nokelele ba inka tente ba masiru swata ta ka morago a tsaro tsedi stulo
ba ga Sefoka le basadi ba ba falegeitšego nna malome le malome le bona ba tsene bo malome ba tla šala ka ntle ba šele ba re ba iša ka tlase ga nkwa kere basadi ba kane ga ba iše moo ba tla tsena fele DJ o re tsentšhetša bang ba Sefoka family ya go Sedibane le Sebodu ba kgotse ba Opudulu e le go Tshepo Phesi Sefoka le bana ba be ba tsena re tsena ka di department we don't just come in and in. It doesn't matter what pedi mutukana o ba hampa o sana le tukana le re tsena ka level the department DJ asika peta ke tlo roma le banna ba khoro ba tare mara re ke tswele pele basadi ba ba phageleditse go mama lome re na le phela dia phahle mo and then le bona ba tsena ka tente le mofageletse le ba emba ka mo ga Sefoka re tlo kgona no nokela batho ka moka ba ba qualify out a ke re le le ka sekoing Sekgowa ba šomi mmogo ke thuša bakgekolo ba kere ya skela ile awa o ka no ba moswamare wa Sebe English a ke re a le tseba ba šomi mmogo nna ke re la tseba ke nwa dipilisi mara ke mete sasa ba šomi mmogo e tukišeng tlan o ka se tle o swere plate ya lesenke ka mo tenteng ba šomi mmogo tlang DJ ba fakise mino erie sonankona Mpulwane le ba go Sebodu le ba go Katang le metse ba ka Pholo ke no Pholo ke malome ke Maswi ba nka mokana ro le nokela ka mola tente le ba go Tshepa bo Mokwere ba bona ka maphephe le gono di lipstick ngwana le lipsticks re a tsena DJ re tsenyetse ba nka moka mara se go ba di khiba ke a ke na ke motho a khiba ka mo Mbadi reto para go chama plomo tse di botse erieng DJ pause ke bošego a le tontiba problema lena alright DJ ntsenyetse kutwa dia hlabirwa o ka rona go laela alright DJ batho ba mo bane mo gwa go ja ke dihlong pele nna re bereke ka dihlong erieng ngwana go tsena ka tente madulo a ntse ka mola roja tša maemo di tswa Pretoria di tswe mo gae roja tše le segolong ke le di bona erieng DJ nokelele ba mi just like you ready for the song
If ufila botsena, you are more than welcome. Squad la rungwato o untagile. Lanswar ginoba mutwabo mahume nako khuma batho ka lethabo. Amen. Ene na bana kitoliti amuitwo mo le tlo nsine jaaka le video kana monna video nja ke lo manya ke tshware tamang kwa tsile no bineng heritage kwa tsile le jeng le gapa re tswela pele baeng le ge le baeng ba khupa go ba ba heri le tshepile tla le tseneng ka tenteng tla le tseneng tsenang le amogetswe le ba khale ba bana go tsena re khono tswela pele DJ e sware so vale ke tseni hallelujah hallelujah baba machu hallelujah hallelujah ni khole ki tata mo hallelujah takitsene wa masimona babedi ba batala the groups ba musate chijana amasitame takilita mission le mastoroi abanna awo pududu monna go hlama kiba hallelujah jale as long as le ka motenteng le tlo kwa ka nna hallelujah gerare are no thetsana re laetseng ba ga mashigo tlhompho le botho le lerato gerare ba re moentla ka ge shurije ka wene ene ke dumela ke re ba mashigo ba phethile sepedi sela sa gore ya tsela moedi e duta mosela hallelujah jale le rena a ruteng se ba tla ba bona mashedi a rena ba tla ba tsene ba re tjo wa itse mona rena mo aileteng ha bana le tlhompho ha re ba tlentweng a ke a re ba tlentweng hallelujah ba tso gole ko pitori ke gole hallelujah so tshantse re tshware pila ke re tshwareng hantle la nkutwa ke so ke sa boeletsa leina la ka ke nna Richard Mokalapa ke tswa gona Mothabampshe ke le sogana la go rata Jesu amen ke tsere Jesu ka tseleng makatsa hallelujah se la tshoga la re go tsere kerekeng a re kerekeng but a re swanela go jela ke modimo wa rena dihlo hallelujah matakane ga o sanwa ke gopela re letseng taba modimo a ke tsore le khetheleng kereke lo phileng ka modimo kwa ditene le yago re tswela pele DJ ka ke bolele mantswe mafelelo ke re go ja ke dihlong o tla ke pona ka ke re madulo a sense ge o ikwa gore o duma o tloka mo tenteng skwa lebelela batho ba batletse go mo ba ka se go thushe ka selo ba ka tsule ba go bya tafoleng ya go sona le ya mo monyanyeng wa phesi hallelujah so tlang le tlo duleng le gono tle le kwa tsa ka mo tenteng ke boletse ka re dijo tsa ka mo tenteng ga di swane le tsa ka kwa lapeng le bile la mpona ke bele ba mashigo tele catering le kwa dijong gore tlo thome ka bona
ske ba teng ba re ba itse ne re bola ke tlala go ha masimong la nkutla ke DJ o re letsetsa gospel ka nna ntula ka le shetse le khunyetse o re emisetsa bo moruti maswi ke MP Mukalapa abe a etla ka pele a tlo re bulela modiro ka thapelo ke khatla gore batho ba batona ba no yema ba tla ba tlogela dihlong ha a re melele ka maoto re hlomphe go let's remain standing. Are hlomphe modimo ba re shong are hlomphe moruti re hlompha le modimo haleluya moruti sebaka ke sa gago a ke dumedishe le bitso le botse la marena wa rena Jesu Kriste a ke no le khopela ka mokana ga lena re no ema ka maoto re no ga nyane ka polelo la mo ga bishu a re ponye mahlo ke sho fatse le tule modimo wa matla ka moka le bitso le le kgethwa la Kriste Jesu wa Nazareta tato wa matla ka moka re ka mo dikgolong tsa ba sefoka modimo wa ka lokile tato wa matla ka moka ke rapela la pale ka moka na lona modimo wa ka lokile modimo wa matla ka moka le bohle ba modimo wa ka ba leng ka mara la pale modimo wa ka lokile tato wa matla ka moka ke ba rapela kgoshi ya go loka tate ke tsa dila le thabo modimo wa ka tsa jela le nyalo modimo wa ka lokile ga re nya ko bona o mongwe modimo wa ka le leng kishalo mongwe go bana re thabile fa modimo wa ka lokile tata matla ka moka me moya ka moka ya ditshila me moya ka moka e sa lokao ka leina la Jesu ya phela ba ba ke evofa ke re ko la matla a le godimo go rena ka maratule ka le bitso le kgetho la Jesu Kriste modimo matla ka moka le ba be di shiba modimo ka ba re kopantse modimo ka ke ba rapela modimo ka la pala bona modimo ka le iswa modimo rena ba matlafatse ka Kriste morena mo pulisho maphelo a rena amen re ya leboga maswi le ka tšea madulo mohlanka modimo haleluya ba re sung ka Sepedi ga re no thoma ka lena le re tsena ka samorao haleluya a re no thoma ka go tšwela pele ka programe go ba le mongalapa ba tlo re amogele so tla ke dire so ke tlo kgopela banna ba phumiše le ge le gore mohlomong ba ba masetse ba khoše mara bontši a banwe se ke la tla le basadi ba lena mo le no tla le banna la be le fageletša o mong wa kgoro gore a tla re amogele baeng ba tletseng ka fa kgorong ya tata go lena gore re tlo kgone go dula ka madulo banna ba kgoro ke tukišeng e kereme DJ ga le tša koša mola o tla be a le fageletša le tle le phumutse dieta se ke tlatša le tle le puludu kane re ka ga puludu DJ re mešetše banna ba kgoro bra Paul phumulang dieta moo se ke lekela ka ina la puludu Sarna uscidi alla sucia terra terra.
2 a ke re wa mo na wa parapadi mme la ke re o tlo bona wa parapadi tla le le mo kitchen le na le tsena ka hore a le ke bana ba lena ba le bogela le ba khale man re bogela mona gore ka manta lo go le bua makoso bana ba ba kgomo go bona mosiki sa mare ba jolo ba mo rena batho ba bushi go bona TV is TV so zogana yi kwa mo rena man jamu all right ba to ba mo rena tole ajelo khomuji agele igwe awa kwa wana gele wele reala mo gala bai mana bai do khala bai de mo sinje no ba mo gala ka pusuma le di bia do na di ta wile mara bi sinje na na wi ka mo le ko de di shi di sore ka le do and then uwe mo no la wi ambada ya shaishi o mo microphone do sana ko ni la tao ya shi de la ambana weje ya widia e wotan ko de kan kasa we diye na duri o ba sen haken agasa tsoro ki le buje o le sanya ga ma ma ndugu le buje ile buje oh abi sine e feja ana mu agasa nyama e gati la feja lino de kisika to amu moron lai chai ya ko bela mu le one bai Why, you know what I mean? Oh, sharp. All right. DJ, DJ, man, I'm a horror bull on every Bancheka Kosha, but little my all right. Ta ki feleletseng ikamogelo ja bamakanyana ba re ga o potela ka mo letsogong la Mpogoso gona le dintwana tsa botshwela marwe ke ra go baeng ba rena haleluya ke dumela ke re bankwele ka mo letsogong la Mpogoso ka ne ba tswa khula ke so all right ka mo letsogong la left gona le di bathroom ke ruta le na bathabang mshe gore skwana re ke a toilet a re sa re toilet go ya o laela o re ke a go bathroom le hlabolloge toilet is not a good name to say it bathroom o tlo bona re na le monna ga ba mosadi a ba ngwana ga gore ke sa go bathroom hallelujah le ge se ntse ka monna go bathroom e mara just say it gore ke sa ya go bathroom tla bona re tla hlabolloga pula e tla nwa le marega re tswela pele DJ aro fela pelo re a gono iketla le khono le ke sontaga le ntšola modimo a le reriwe ka sontaga fela go ba ke reste each and every day e no ba le ntšola modimo ke ra re skwa re dutse mo faso a re ka no la o re a tswa re wa ra thata a ke re batho le rato re bia ka dikadika so please in peace ke mo lenyano la mogotsi wa ka mat tla ke ba botse spirit mogonyana lena ba mashego o re ke rane program ka lebelo ka le gomela morao so ke ka mmotsa ka re there will be no more a day like this one
go ka tswile wa ba letšatši le lengwe la go swana le le so santore a re dumelele re mo thushe gore a le keteke go fihlelela boteng jwa pelo ya gagwe. Hallelujah. So a thabe we are here go tlo thaba le wena. So it doesn't matter gore ba Pitori le tsamaya ka 10 le lena mabang le tlile bosigo ka 1. Hallelujah. So remove and we are here for the whole day and a half night. Ke bone di Preston monna se ke la tla re maka taba sefuka. Preston tse la di bereke. Yeah. Re a go ngetla tikana metsotso lena ba ka ntle le ka motenteng. Ra be re lo emisha mantšu a tlhotlheletšo go tswa go moruti se ke la fela moruti pelo a somplief ke mohlanka modimo a roma ke rena o rumile ke le godimo. Hallelujah. So lena ba go tseba modimo ya no theteng taba ya modimo ene ta go gopeleng se ke ka lwa le ba Mbappé ke ra re lena se ke ka a ke le serise ka batho ke ra re na go la le go re bele botsene le no fele le down ya a ke re motho wa bona bjala ga ka khura wa tshwenya bone ba ga ba swane ba a ke re ke ra re ke motho wa MC ke gatlana le probleme o khotsa go tladitse bona mashata fela ka motenteng e botse. So mara ke a le tshepa mo morao moruti DJ re mishetse moruti a tlo re fe lentšu go ba mantšu a tlhotlheletšo then re be re tswela pele se ke la fela pelo setšhaba sa modimo. We are here all day. DJ Maswi a Maswi. Alright, ba re go ne koloi vene e thibile tsela ya Hilux ZP what ZPZ 410 a ke tsore o Limpopo ba mphumelang ba re ke GP ja mo bulela monno wa Spotimo tsela le mkwele DJ. Le tla re swarela moruti tla thome kuano ke bone ba pholoswa ba bantši mo re tlo kgone go fageletša DJ. Alright, ene moruti o bo rapelle le molekwanyana o monšwa go iša motlagase ka moga se bodu gore moloi wa zuru go tlhare seo sa go iša motlagase a swarele DJ. It's a wonderful day. We are here to celebrate. Today is the day that Lord has made. Hallelujah. Today is the day that we shall all rejoice. Hallelujah. DJ, it's a wonderful day. Eremba khetwa. Aki kholoro one muzalana go ja ke dihlo. O tla bo swati ya tabe ka mmagonte. Re tlo go swantša le ba ba gampeteding.
Jamalo. Hallelujah. DJ. Shoot. Aye. Good. Aye. Ha. Ce qu'elle a fait la blague. Alléluia. Ce qu'elle a fait la pilo, à Selena Pessi de Borague. Relax. Oh, on a garo Sharaneti. Handy Hayes. Urti. Mato. Realbo Mato. Misandam Jim. Realboa. Linda Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Linyalo. What la pora la khantela. Hallelujah. Kuli me ja ko dulu we tinenge we na amen. Kuli me le. Sorry ale boga mabeshu le masaro mu tsale tshajika le bitsola ba na Jesu. Re ale boga re mo go tlonya di shaba be di shiba. Baba re biditse mo le ba rapele re ba khothatse mo lenyalong. Amen. Sorry ale boga presi. You know me? Really? Oh no, Kianebo, if you want to Moro, Landebo, Randebo. Oh, and I got this is I'll give my seven. Yeah, so Realebo, and then with the Mulukini, Realebo, what to go. And then in Tabahulufa, Kialebo, Gabana, whenever they go punch, go and all honor. Naman drag it on the fauna, Gaman, Johnny Hotajo, Holy T-shirt, never bumping Gafa. Ba khono tseba gore ke mka a ndele go tloha a bengwa le kuele ke nyako re bolela le batho ba bale o tlo wa nyaka le ena jwale hey ke tla e maka e mara he a ke go emena motho kwe ke tla ba ka one man a ke mo ka re ke nyaka ba a beta ba kholo ke tletse ba ba bedi ba kwele ke taba go haleluya so re ale bo mabeshu taba kholo ke no ba taba ya gore pesile mokhumadi ya gawe monna ino ba monna kara lapa and msadi no msadi kara lapa and then batho ba bedi ba go hloka tlhomphano. Amen. O skwa tja msadi o ganyane wa ke msadi wa mo tjela fase e dena ne le rights una le tokelo tja go fa maele and then le wa iseka seka le ka monna and bibele e le monna ke hlo and hlo o ra le no ba hlo and then the Namusadi, Umsadu Yako, one of the boots, more moon. Mu fair respect, Muswampe.
le go ka khwa tšeo rutegile mo fetiša ka dithuto mara mo fe tlhompho ya go letšale ke monna o tlo kgone go bona gore ka nnete o tlo le botho ga sore mogolo ka moka o feletše le mogatša ke kgopela nompha ya gore le nna ke lo jemekela ka di-airtime ke ya kuno ka baka la ntla mo mosore ka ntho e kgolo mo monneng ke tlhompho go ka no mo hlompha ai nko bule ba Efeso mo chapter 5 verse 22 re tlo no theoganyane o ne mangwalo mantši a bego ke nyaka o tlo go ke bolela ka ona mara taba kgolo ne ke tlo lo jeme ke tsopola mola le mola gono ke mokare taba kgolo gore ke eletša le basadi ba ba leng gona fa gore la basadi e kobetšeng ka tlase ga banna ba lena mosadi wa go dula a tlatša lešata o kare ke nonyane le ba ke tlanthagana halleluja monna wa tšhaba monna wa tšhaba ke le go ba re monna wa sepela o dula ka ra mokhukwa e tswa ka pihao ke ka lebaka la lešata la mosadi monna o ntšhake lešata ka molapeng jale monna o mmakanyang la mmona o swanelang le mosadi ya gaua ba swanelang mara makanyang a bobo ka bona ka mokgoleng ka ona mara go a molapiyana mola mosadi o tlo o tšhentšha o se ba tla makala se selentanagana jale mara go a molapiyana o tla be a keina go ya ba apara size 28 a ka no boa 30 wa makala 32 a yanyana of course wa mo feed o mo fa tšedi mo swanetše go na le tše di swanetše go mosadi o ene ga a tlo ya tše di mo swanetše go di tšwa go mo wena ke bolela taba tša batho ba bagolo gape ke figita halleluja tše di tlogo be di tšwa mo wena makane di ya mo wena di tlo di ke a oketšere halleluja le yang kwa ba bagolo a re nyako ba re ga e nyeboloko ka moka ma le yang kwa halleluja mo ba le mo mmabo ke ne le mogatša ke šo a dumele ke sepela le wa ka le nna go nyadiša se tlo le sepela le mosadi a sekone molutu o le a sepela go a nnoši jale tlo ruta batho ba go sepela go nnoši jale nna wa ka šo re a leboga ke ba Efeso chapter 5 from verse 22 lena basadi le be ba kwago banna ba lena bjalo ka ge le kwa morena gobane monna ke tlhogo ya mosadi bjalo ka ge Kriste le yena e le tlhogo ya phuthego e le yena mopološi wa mmele wa gagwe bjalo ka ge phuthego e kwa Kriste le basadi ba kwe banna ba bona dilong ka moka a jaaka a ke feleletše mantšušia ke boletše mantšwa lena basadi le be ba ba kwago banna ba ba lena ke le botša kere monna ka mosadi a ka no laetša gore wa mo respecta wa mookwa dilong ka moka ke re bone boa le sala le ka moka na yena e sala ga botse go tswa mmerekong a tla mo neela yona a fetšwa mo neela a re mogatšake ke no kgopela go lena kgone go reka airtime ka baka la eng ntola ya tlhompho e thoba le monna ga e be e le bogale mara mosadi a thoma go no mo hlompha bogale jo monna bo a thenega e thoma go ba monna go ikokobetša ka baka la mosadi ya go riaeng o laetša tlhompho mo go yena halleluja ke ra le basadi le kwe manna ba lena dilong ka moka le ba theletše e le go mo theletša o tlo bona tše di botse mma go soka theetša mogaladi wa gago le ka re mohlomongwe o mo fetiša ka sala le o rutego le go mo feta mara mo theetše o ikokobeletše ena o no ikokobeletše ena o tla bona tšetšeleng ke batšeo tše ka mokana di tlo nna tše di botse di tlo sepela gago le nna basadi ba leng kama le ka mogare ka mo nkeke le nokwa le ba ba kgone go nkwa banna ba lena le kokobetšeng banneng ba lena bibele e re monna ke hlogo ya mosadi fela maketse mosadi o mongwe ka no tla be a nwele dipilisi o ba tla be a itia ke maka le bona mosadi a itia monna ka tlapa
Kere a ga bugele flafa ya o senye di a tsane mo go mo kaone. Hallelujah. Monna wa respect wa ba shuma ratega. Monna ino ba hlo kwa o re monna ke hlo ya mosadi. Hlo ya monna ke Kriste. Kriste ke mang ke modumo go belelang kae. Hallelujah. Monna o laola ke modimo. Monna o laola ke modimo. Monna o ka tlasa modimo. Matsolo a monna tena ke modimo. Hallelujah. Hallelujah. Langwa ke ba shwara tha. A re be mbaba ikokobetjang. Ene wena makanyana. Taba khulukulu ga botswenya. E mosadi ya ikokobetja. Wena morate. Umrate. Mauso je le mo pasa mi shaman. Alo lo wa mmerekong. Mohlomo wa motho o tshika mala ka magae. Alo go jo hlapile le mo botse. O pontshitse o kware jo nkgape fu. Hallelujah. Alo go jo le mo botse o hlapile. Ha go le bela khatwe ba ja ka khatwa ka awa. Ke hlapetswe le mo ga jaka ka hlapela motho no hlapela wena go re tlo mpona. Hallelujah. Kare ba go bose. Kuro ntolo ufile wona ulifaka di spice uri uri mnat ene uskala ba thoba lenyano ke lo wiba tukukuli mo shumsa magaja lo shuf vuja 60 hodiere mo wona vuja 60 maruno ba go teng lo dula go teng. Hallelujah. Kana akano bolela nnete mo pele ga nna ka sebedi ihlo ha tsebe tsola ka msakuwa le ba gale Aliti, mala utumana na lufre tumana, kenge takalete. Abo shawana sinyo fili chaba. Marabi. Hallelujah. Kala magajan. Le daga la msajwa lo ni jeme lo mana, mara sura lo mana. Ora le khalani. Le kain se bishaka batu. Hallelujah. Le kain se bishaka batu. Abone otlo mutwa do wona ntore nge khalo. Akutona go tsaba na ga negwana. Hallelujah. So kitaba khulwe a re rateng banna ba rena monna wena o rate mosadi wa gago and mosadi wena o ikokobele ke monna wa gago o tlo bona ke kgolo and then o le tse dingwe ba di ke di-surprise ka magalapa la lena and then le di tlhokomele ka re nako nngwe surprise ne go feta ile ya lo mongwe a be le di-motion. The problem is ke taba mohlomong wena o malekela le plomo mola ena ba sa expecte le plomo a expecte ka bana ka la watch fela ena mo tla le plomo. When the promo was checked on the shot, so the Hobbit you change Maja, Nakarata, you just so. When I am you tell them to go to Galo. Even in Kimga, who simple enough, where would you check them and you will let it and all of them a blow. When I want to have him a blow, come to them a blow. Hallelujah. Riabanagri. Hallelujah. Veteran Yeshua woman. The Bulla was saying, I guess I'm here, and I'm going to the Pele. Very on told you to my body, and then you come to the Kulama. Nothing will get a little so that's a Kulama. Can you get a little? The Solan Gala Palana Palana, the little Wusi, and then the Solan Galo, the Socomelani. Uswano, Maganyano was Plow, Tagin Jao, Uswabalina, Sagu, with a Damlato. They will move. Or matter to excite no one and then the Kimga Holo to Chica. So I gave now we the boca. But our words in Tom Kudum Sadi, Muna line, a holy chocolate pain, Sadi, you know what will never wait chocolate pain, Tom William when you hold spell like I'm Howard Chane. Hallelujah. Realebo, Arabili. When Marna Raneba Hoshi killing regular in Joao Hoshiamata. Tate le matlafatse o re tiše le ba tate le phela go le bona morena o re matlafatse ka ra maphelo ba ba re šeditšeng ka ona ka lebitso la Jesu Kriste. Amen. Re ya leboga la bona morutisi a jana DJ Lex o tlo e betha ga botse bja moruti ka košeo fase Jesu Amen apostolo Korea bakhatha Amen
monyanya wa khatlamba. Hallelujah. Re ya leboga re tswela pele re sa le mmogo ka teng akere ka go utlwe megolokwane ya batho ba tswang kwa Pitori. Jesu ke kgosi DJ ara leboga iphala ya bakhili ba le go itse ba khutsa ba ba khura ke mathata. Hallelujah. Mupegi ga khura ke problem. Hallelujah. Re a leboga re tswela pele bene mo le tlo bona mabothaga lena ba ga masigo le tlo bona mabothaga rakgadi ya ngwana o no nkela ka kwa ntle ka gate ba ba sine go le mona ba rakgadi ba phumise bo rakgadi ba phumise le basadi ba dikhiba le ba di ele le ba di shole le ba robota tsa diphego tsa dipheta mo difere ba be ba go fageletša jalo ka rakgadi ya ngwana wa tokološa jojo wa tla ka mo tenteng e tla thiba ke mojako. Ba kushengwe ite e bose ya orele merwalo ka re ba ka ithabela I don't know but e bose a ke tsore rakgadi o nyaka efe mana no ba letsetsa kushengwe e bose that's why ke re ke le ka jale di problem. Minyanye la tela go ke le go MC le reng di playlist and then o tsore ragadi o tla ka efe mane mo tla ka efe a ke re le baswa le gono itia di laptop mola go se re atlhaka le DJ wa shokisha mara DJ wa upgrade go sha go ne le mo mongwe tla le ena o sa tlo nyaka go sheng mo tla e kwa e mathateng DJ you have been paid o no accept ro patetswe a go ne taba a nna le ba re itia ragadi ya ngwana mo ya basadi ngeli thuto ngeli fakeletse mo se ka ga botsili kwa mmara Swere bothata rakgadi o re nna ya kgale a manaila o re rakgadi ya ngwana itia yona a ke re go jao ke ane ya kere ba re kuka
awa mamati ireba kae mele basali baba bamitibisana aga mekhulukwani ke tlo lesina ka dipula yana ke tlo tswalela mo ba nnete sengwakele ke tlo tswalela mo ene le ka stand ke a le botsa ke re mekhulukwani aga rakgadi ya ngwana o fihlile jale rakga nako e tlo go fa yona jale ka ge programme goba lenaneo le ba tshepedišo ye e reke nako ya rakgadi ya go bolela mo bošadi a kanyana mohlapa Shika tende ya linyalo ebutsi aha kitenta pulu dianape na musaya wa kina Tebogo lwale bana beshu la mbona ba re khati ga ine bo sehla akwa na re bana age bana ba makhatha napi nalo sika kaumana re bana ba musadi a sella salla khomudi a bo a motho a goroga khomudi bua le mato mashia di go phetsa motumo re bana ba sa morago sa basadi bana ba maphatana api Rebana ba mamutshagare go ba mamutshagarinyana re se ka kaumana re feta go ba magorana manyane rebana ba mosadi a sella setla wa lla khomudi a bua motho a goroga khomudi bua le ngwato mashiadi go fetsa motumo rebana ba sa morago sa basadi ba re go seteiša mosadi wee rebana ba Ribana ba le gare la matshela dipukuru ribana ba matselepe se matlhako ba re selepe go mela mereo remile o tla ba rema le megolišana thabeng ba ba rema le megole retsidi ribana ba kgomo ya malaka a gamphatlhela ribana ba go rutua melekuring ye megolo ribana ba morei wa ngwato a ke tšhabe mediti ke tšhaba nako age bana bešo wene napi Jesus sekotlolo ka moo kotlolo se se ka se tišetšaone se tišeditše makotuane na kua ya go ntshe gana kua diteneng o kgwetša boagišane boagišane phelago ba o phela diupa o mang
o hota baagishane omme baagishane ba ga ba ne modiro ba nyaka se sengwe seo ka go se swara sa mathomo ke sekotlelo se se aga kotlelo seo tla ya le sona gana kua go baagishane ga ba le nonya ka sekotlelo ke tshwarelela ka sona se ke pheko ke sa ragadi o tšea sona ragadi ya ngwana DJ re ntšhetse ragadi Malaika no suya ba suya. Hallelujah. Re ya leboga re tswela pele. Re tswela pele. Programarna ke telele ene re no ira ka muka ya ba ya fela. Hallelujah. Kharbete tsa gore na tse ino re ka me ba ba mane mafutli. Ba ka ba tlo mphotlela ke a tseba. Le go die ka no fela ba mphotlela. Dimana le na ya go tlamenya le rukishitse re go tse e se la tswa ba nna ba khole ba tlo re go tse le tse ke tsa go tsa batho ba go tswa go tse mo amen le na le ba di rogo tsa maplomo le di pokat tsa mithukana mafeo ke tsa ba ba ile go koko go mo mohlare folaga le fateng tsa le challenge banna ba khole ba tla re a boduma re o ka re ke monna mothomo hallelujah so a re change lifestyle re apare rogo tsa maplo re gono ya mnyanye so DJ re tswela pele e go khopela pululu e leng phesi tshepo sefoka napi akanyanya napi o bina unnoshi na ba mo ya msado o ba ya system go e tlo fihla o bina noshi o ba tlanetsa malumi go khopela banna ba moshate ka moka weta o khususwa khura o moshata mali bane lo no fabeletsa malumi o thoma ka ila tsiba ke tinya mago monna abina itakwano le square awa kwano so ni program director na I'm a director le na le no ba le congress amen DJ tsebuta pos ya mona malome o shetse a ka lefoko bo mo khotsa ga go monna ke tinya machalane ke ra go monna mola ya ke moro Andries erien malome ya ngwana malumi a tlele na gadi ba re bitsa malumi ya ngwana bitsa malumi ya ngwana ya pere tla bana tseba go pele bitsa malumi ya ngwana malumi la gadi fiti ya a ke kholo ro ka ro le mogoma go ba mogomana ga Nigeria kwa nyadisa wa no dula mo le di khadi tsa moshate le di khadi le eri
le ka no tšele tšhabetše ka mola go ne pentanošile mola satendišila ke tsore ba e bitšang go tseba kae ba re letlogetse sekotelo mo senyedi komiti ka lekotelo seo batho ka nene letsogo le ka phota le ditopile a bona o ka ba re lekhumpa ke ka nama itimetse ntenare a bo letla mmogo maswi a ngwamore ya ngwato malome ya ngwana lebile ke kwa o ka re nka nolla ge ke le phesi ga botse le kgono mme be ke tlo rothiša megogo pele a se nna o nape mara motlho mongwe ka nna ke moporofeta nka no re go bolela megogo a dutliša gannyana jale tla ke lefeng baka se ke gopeleng o ngwato mosadi a kanyana le boledi a hlabele mogala jwa gagwe mogolokwane a re laetse gore o tlo motse a morata kua ga masemola ngwato mosadi ngwana kanyana mogolokwane go wa gago wa sekhubeng ke a go leboga ngwato a go leboge mosepodiši wa modiro wa monyanya wa tente botse le beng bana ba ba botse bale ke tlatamiša beng ba kgoro ya kgomo ka ge nka se ba tamiše e tla ba molato ke bolela ka moga bo bona e se ka ba tamiša bale se segolo gore e tamiše bakgoma le bakgomana ba mošate le se ka la makala ke bolela ka mošate ka rena re tswa ka mošate le mmago kgoši ke naefa e le go phela diwa phatlhe ke re le tsebe gore o bona jale se sengwe ke tlo tamiša bo malome ake ba masemola ba mafateng a matelele a gore feta ka moka bo malome ake mola marutleng le yena mmago kgoši ya bona o fa le bakgoma le bakgomana le boditšinago ka mola le nna le kgone ke malome gomme ke ne bo malo ga ke ba lebale ba nkgodišitša se sengwe ke tlatamiša batho ka moka ka mo tenteng le batho ba ba leng montle ba ileng ka ba ekwa mogolokwane wa sefoka gore sebodu wa nyadiša sedibane wa nyadiša ba gore gote ba tlogela mebereko bona ba tlafa jale ba gešo ke tamiše ke lekolo lebala ba mašego ba ba re filego mosadi le bona ke a ba tamiša ke le malome le ba nphile le parašeng jale le kgone ke mokgalabi ke a bona gore ke mokgalabi ga ke seo a ke boele morago ke apeng jale motlogolo a ke tle ka wena pele ba nkgapeletša gore ke lebelele kua kgamereng mona ke nyako lebelela wena ba ditaba di tswa mahlong jale motlogolo ga ke ne mantšwa mantšhino kgono ka gore ke ne nako e ntšhino wena e nka go katla ka e bolela le wena ga ke nyako o bolela ditaba tše ntšhino go batho sa ka se segolo ke a go lebokiša fela gore gale ke ratharata ke re goroša mosadi mengwaga e 40 nkare o e tshetše jale o nkgatlhile wa nkwa ka gore o nyala ke motho a laole ke mengwaga o laola ke ka potleng a ko go sole jale a kwa motlogolo
go lebogiša gago lebile ke thabile gore ka mokgwa ke thabileng ka gona ke tsebo gore nka be ke pula ba mpone ka mogare gore ke thabile o jwang ke mathomo ke ba malong a se ke ba malong ya thoma le kgono gore ko wela kome ke sa e tsebeng ke tle ke ba ka ditenteng ka mogala batho ke dirang mara se ke ba malong bale o ntirile motho o mpeile mmepeng jale ka gore ke ile ka re ke ko ya gole pula she ya rotha ke ile ka re ge ke ntse ke tšeka ka re mara motogolo ka re wa nyala ga ke mo rekele dithulusu tša go aga motse diapakašedi arafo diribai o sekware go phitlha kua motseng wa go moswe wa kgopela ka next door o ka kgopela tše dingwe se go diribai le araka jale tše di go bontšha gore o gola re go nyaka gore o be le setene monna ke setene ge le le ka mola o go tšebele sebodu a baka le mosadi wa gago dipitša ba re gape o santse gore motlogolo o bo bogale o tlhaba sentsepana mola o ka no ya ka masemola o ka no apele kgoroso o ka no a makhutso o tswa go wena gore malope o ne mo morarago go sa rate fa mara o se kwa fela magoi maina ka gopololu o ne forumu magoi o ne lapa mo ra o ne lapa shile o ne ngwako diwan o re go bontšha gore family eno e ba le ngwako kua e be le ngwako mo o itsebe motlogolo gore go ka re gakanega ba tlo go latelela ko bagarabi ba le batle ba gogoa ka dipadi ba re tla gae a ga thurumunyana o tlile mosadi wa gago le ka fao leswiele gomme se se kule go go botša sona jale le kono monna ga o se mošimanyana ga o se lesogana tšela bo di dira o di tšhentšhe go ka se di tšhentšhe motlogolo o tla bona mothata o santse gore o tšhentšhe kere o bone gore o be ke sepela ka 4 a ke sa sepela ka 4 ke nokola 5 and ka gore motlogolo wa mošate e tshipile o le mo gae o namelela mošate o sekware mošatanyane wa bona e nna ke ne taba le ona o e ko bang ba bolela a se ka ga bo bona wena ke ka geno o malome ago tšapaki o thetša go malome a gore ba bolelang le go ka se bolela motlogolo ba re ke a go tsoga ga o bolele o no gomola o thetše gore ba reng ka gore ke ne ngwato mosadimo a se ka ka diaang ka moka le ena o swere dilo tša gago tša basadi tša ka thupantlong a tla di bolele gore o hlakelela o motlogolo ka eng le jaaka ke dibadi ngwato mosa shiri ke a le dumedisa ka moka batho ba ba teteng ka mogara wa jarate ya Seruka ba tseba le gore ke thabile ka mokgwa o mongwe ga ke tsebe gore gore ke nka dira eng gore le bone gore ke thabile bana befuni nape ke ya go lebogisa ngwana mogadi bane ke ya go lebogisa ke kgale re lla ngwana wa batho o tla mo re re mara phesi mara bua le ngwana wa batho mo goroso Nesino. Pensi hawa batungwa le gona nsaka da mazwi. Jwale le go nya go le go sa ngwana meta le kanyana. Ke a go le go sa go tlisitse mosopia le ka gae. Motho wa go ke mosopia le. Le tsema ba le go Shopia, go tsenya ba sa dinga leina leo. Ke sereto.
o mo jara bali jale a se ke ka ela mo ke gore ke reka di mo so ke ya ke ku ya di tsene go wena mona o gore ke se la se malome ya go ro ye le go ba re ke ka apel crosore marika na ore ka nna ke go ba le ya le go mo go ba le ya kae le tla kgethe mara se o se le ka sona mo motseng sine plate tja gona ke le su sine go mikitsan se ke le sumi sine tray sine ba khana maweshi ya so go ba le ya asima le manga ka go ba nao kuna selo se phuthetjwe se khulilore ka la bobedi mola le ile la ka la go tlolla le tsogo ga bedi gararo la phutulla ka mo dilo tse di leng ka mo di nyaka bana ba go lekana dilo tse di leng ka mo le kuboshi o shabishelo go abe re ya ka khoro e gola wa mo mshopya ya re a leboga masugune ngwalo le leng mo o le itia ka mo o ka re le mola go ba kurente 7 moruting ngo le bale o ngwatu mosadi a ko gore go hlagisha le go ga mo ga go tswe mo sepedi go tswa mo bukung ye kgethwa re balele lona o itlishe kwano mologa ke bale ba ikwe mo le nna mo bekebe go no swara taba gore awa bana be shunga a nwa le gona le no belega amen 575 mo re hlatsetša taba ngwato mosadi le seke la hlokana ge ise ka go kwana ka mabaka a gore le bone lebaka la go rapela la tsebo boelana gore Satane a seke a leka ka ge le ka se kgone go itshwara e la ga botsikeng ka ere le seke la timana ka thobalano haleluya a se nna ke phukweng ke taba ye botse a kere moshopiane o seke wa tima monno ba re kobe ke mogatša malome ya go yo šome le go ga letleroge baswari ba dimpho ta le re ntšheteng malome ka tenteng maswi a ngwamore ya ngwato re a go leboga malome re leboga modimo o kgotlelele go malome ba tlatla o tla nyadiša gantši alright 5 ishi le seke la timana thobalo ka ntle le ge le ka kwana ga sebakanyana gore le iphe nako ya go rapela eptšwa ka morago le boelane gore Satane a seke a diriša sebe ka ge le sa kgone go itshwara ba re go ka kuna monnong Satane o tabogela mo monneng o mo iša go ba ba go noroka gampe tša Sesotho e se ba tšea ke go motho dj bakuki ba dimpho ka dikukeng malome a re sutelele
Realebora. And then I would like to thank MM Deco, Hena Lead Waiter, Bahono Collector, the empty bottles, Releboramuti, MMC, Kimamubo, Hallelujah. Releboramuti, Philibal, Baletopa. I get 10 tickets. But I assume not everyone, not everybody. What are you to them or you can live loche didn't live in Bachon? Hallelujah. Muturega my huya, ele bamufile agree. I feel Kibaleba Gotamale. Next month, my yellow feel as a honowele because it's a trial. Hallelujah. So I didn't tell the preaching, then the Mudimuta Tusha. Hallelujah. And he said, Nago, Eloria Mahoga no Sipila, which I ate. What I don't want to modify, Modi, the status in Java. Amen. So, Rachel Bailey is a Nago. It's not even 2:30. Anchi Munyanya Tomagato. Hallelujah. So now, Rachel Bailey. DJ Aulije Kukupela Marishane Iligu Joyce Maruta Marishane Mufareleje Joyce Jamo selecta kushewe nyaka humola ku DJ Musadu uto tamoki Marishane uto khetakosha lokho nekiswere ka official Marishane ene ke bona tsema ntshore ka ke re Marishane Yes, Modu Akhetile choice. Amore Relena Baka Moramo, Baka Pilo, Baka Matukwa Man, Galiba Arishan. So they go Hubari, Kamukana Galina Arishani, Le Fage, Le Chen choice, Tego Maruta. I'm sorry to say Tego Agitve, like a Guam Patolina or Giman, Maragamon Narao. Mamu Fage, Memaruta, Yawu DJ. Awa, le ko wana mehlo. Mo se aparo se a swa lokono. O ka mme Maruta. Joyce Mafodi. Barishani tukishe. Le basadi ba go hloka mona, ba go se tshabona la ke pula. Ba fageletse Marishani. Ke rile Marishani ka morago, ke ra bo mmago tsibisho le bo Irene a ke re bo Marobela a ke re. Le kakua straten sabo mabon tono isagri ke ba risha o fitla kwa ha acha ke ba risha mo fareletse DJ itia go she mo risha na nyaka
Yeah. Thank you very much. And then? Yeah, le kano mita mogolo kwami tla tlhabele mosadi o mogolo kwami a ne kgotsotse mogolo kwami Ka ke le tabišeng ka tenteng ya botse ya lenyalo ke le moagišane ke kgapile matlhabo ke re ke lebetse mogolokwane ba gaese dumedise batho ka moka ka leina le le matla leina le le fetago maina ka moka e le go leina la Jesu re le baagišane re thabile letšatšing la lekgono re thabišitše ke taba e thata taba ya lenyalo ka gare ga lapa la Sefoka jwale re le baagišane re rehle ithateng ka gare ga lenyalo la lena le ipolokeng gobane lerato le dipa tsohle mosadi yo botlhale o ikagela lapa mme wa setlaela wa le utlolla ka diatla tša gago ba mosadi yo botlhale ge go namelela go le thata ga re ye go baagišane goba difamily tša rena goba bakwena ba rena go na le mopedi o mongwe wa sefela ga opela le gore lekunutung le morena ke mmolelela tsohle tše nkgathatšang tša lefase gomme ke rola tsohle go yena o no ya go yena o gona moruti wa ka rolago merwalo ka moka e le go yena Jesu gobane ge go le thata re thiba ka Jesu monna o bohlale pesi monna o bohlale o kgoratša gago mosadi mohlambedi ke ala sa monna wa gago gomme monna o retwa ka kgopolo tša gago tše dibotse re le baagišane re thabile ga kudu-kudu ka mogamago phesi a wena ne ba mokgekolo wa rena wa seterata gane bothata o no itshegela no sega le ena ke le maki ke ka kua ke nomorela ke re maki latlhela mmentšhisi mo gape a go timile ka mo jale rena re le baagišane ke le moagišane ke rekile potoshe size 2 a ke re mo wa tseba ke ga masemola ke sekukine re apea ka yona mola o bea dikgongwa bea trefute wa laeta ka mmentšhisi a ke re o sa ya kua go sene go le motlakase o šomiša yona eng jale go kgwetša baagišane a kere mosadi wa ikokotlela a ya ka ga baagišane ba bangane le modiro gane o tsema sepela so o ka re ga a tsebe mo a yang mosadi wa bohlale wa ikokotlela dikomikišidi ke tše lesome ke bone le rakgadi fa o tlile le sesella la ge bagare ka moo ga baagišane go a nyadiša goba go na le phati goba go na le eng o tšea dikomiki tše wa nokela ka sekoteleng wa tloga ke mosadi o bohlale amen re ya leboga a re betheleng DJ moagišane matsogo ka mantšu a mabotse a go bolela mošopia ba re taba di-manicure ya fela after today ka newa makoso o ne leine ba re ke makoso o šape a ke re feditše wa šala ba mašego ba goma ba noši wene a o se mašego o mma Sefoka halleluja
o ka re o ka tšea taba e wa e lokela ka mo gore o mmasefoka wa utlwa re kubitsa ga monate bjang ngo tšee Jesu o bitšiwe mmasefoka modimo a gore bja maemong batho ba re nyatša modimo a re phagamiša. Hallelujah. I can tell you so much ka modimo eno a re ke tšhaba monno a gago. Ka le motšeng bakgekolo ba dikhiba ba khiba tša moragorago tše ditala le tšeng mo mafodi a tšwe ka mo le mokwele o bolela ka Jesu ga o tle ka gore ka ngakeng kae ka moporofiteng o bolela ka modimo. Hallelujah. Ka le motšeng a ka ema Pitori di ka ikholegi ka tebo ke gopela re košela ba itieleng lena DJ faka ntwe ke batlo le bona o be ke nwele ntaka wa go bina o rwele rina. Hallelujah. Eno wa mmona re re ka itia Jerusalema ke moša ko o tla be a bina ka hiele ka a ka se itimeletse jale she's been taken ba tsena ba no gana ba re I'm taken. Hallelujah. Or go check out a monna or a timidity ponto and a gelica facility sofa. I'm taken. Hallelujah. Re Jalapili, Reavatamela Valley, Rafeta, Agino Topa Strata, Cantagabo, Panani Babarna, Bauchenche, Kehaliluchimo, Magoti. Tagino ubincha unoshi ukule malome ya ngwana ke ore monno a bolele mara mpiki tsiba monno ka kamore mo a bolela. Hallelujah. Go netša go no go gopela tsona injelisi mo tšeo tsona di a gapeletše ga wa gopela a ba mohlomong a re mogatša ke a go gopela. Hallelujah. Jwale ba strata le lokile Pastrata litukisitse go ba ke le tseleng la mbona nna I'm a voucher person, not Mozambique. Amen. Musa ke voucher so Mozambique. DJ Rikisete basali ba strata ba tlo re fe manju mola orena e tla ke botse beng ba rena go ne magishani o gopela na bolena le tswai no me tla rutla tšika di time mara go ne tšo di tlhoka. Hallelujah. DJ swantse na ganong o nya go go fetse mpetse go femlo la busisa so wa ba le barishani ba strata a ke la sona strata se ke Mill Street. Those people are very rich. Mill Street. And they say basali naka ba go bolela. Hallelujah. Mill Street. DJ, ke sentse basali ba strata. Ba tsaro ba itele.
so ka ne thari ya tile ene ga ke tsile ka mo kitchen ye ka mo restauranteng ya MMC go di jwa ba re bona le dijo mola tenteng ye shwe jamolo sola poledi tsa ka mari tswele ka montle a ke re ka mo ke MMC restaurant ka bua ke Sebodu restaurant tlo tswa di kopane lena le ba Sebodu restaurant le ka ntlhela rena re ka ntlhela ke DJ ite ko shela ya Lucas Maloma mo alright shona khona kana kutshola pele faka mimi hene kenes ka go tsena tlhogo mmate faka mimi sha ya we Pastrata ya leboga modimo a thusa ta ke bolele mantswa gore ke a boeletsa mantswa a geso a re ske ra felelana pelo halleluja go ne bishop mongwe e le wa re modimo motšere go ne bošengwe a gagwe be terenta mo bishop Tegele Ngwato a re ga opela re le seke la fela dipelo amen ga feleletsa aye tale le distilo go bolela fa se felela pelo wa bolela grare moso kwana bi o ke topele monele mpolpene a ngwale libese akile dumelisheni ka moka bana beso ka mogare ga tente e botse tente ya lenyalo ai tente e botse man tente ya lenyalo lentšu la modimo le re lenyalo le le thomme eteng a se la le thoma le thomile eteng ke bolela ka batho ba babedi modimo a le dire ka go loka modimo a le dire ka mogao le boga modimo ka lenyalo le a tsa go tshwenyang ko re ba re lebela dithibi so ba go nta go tsoba mo so ba no mo se go re tsoba mo so ka ke re ke bolela mantso gore bana beso go bokanang re ya go leboga monna o e bele mabotshela batho ba ne ba tlala ka ga gagwe ene ntho kgolo monna yo o be ana le tlhakodišo ene motho o be a sa re o tswa Mozambique wa re o tswa kae o be a go lota ke bolela ka Morosedibane makanya re go leboga ngwanaka re le ba seterata gore dirile batho re ba babotse ga o bona ntho le yapele gore re ke motlhašanantšhutwana ga re nyadiša bana ba rena o tla bona ka motlhašanantšhutwana ka gore lenyalo ke ntho e botse sefoka o tswa kgole ngwanaka gore o tlo tsene ka gara lenyalo o nametse lebotso le lebotswana magare ko o botse o be o se noši o be a le gona ya go hlotšego e le go modimo ga o bo o namela o fologa ka gare ga pelo ya gago go le mantšwa gore ke nyaka go bona mosadi yo ke monyetše mara modimo ka lebaka la gore yana na le ditsabe tša go kwa a go kwa le tšula modimo le re o na le tšhetšo le re tšhetšo ya gago ke ye botse ke ya gore tšeo di nyakago o di hwetše mamothao di hweditše tšeo bo go di nyaka re leboga modimo re tšhomitša mmago re berekišana le mmago mo seterateng re dirišana mo seterateng re tswa kgole ka seterata se mokgekola gago e le go mošopiadi ke yena go thoma seterata se banna mokgekola o na le lerato moya ga go robala ka khutšo mokgekola o na le lerato se bone o re no mmona gone jalo
a nna nna motseba ga nne le motlhatšhanang tshutwane o roketse ke mmatswalagwe go ratse se bonela ke lebino ba mokgatlang makubela le kwa moraleng mara ene ko o botse mmatswalagwe o be a rwala dijwana re dirile saila mogekole o be a direla sebodudi a gona nte sebodu a itlhokago mara o be a se gona gare ga rena ka lebaka la lerato la mang la mogekolo so e re ke lebane le wene Mosopia a kone Mosopia mosadi ba sefoka ke a lerata Mosopia re be re sa bolela mola o tse gore modimo ke a mo rata kgante o e eleletse santse re e bereke modimo wa e dira re bolela mola ke re basadi ba ba santse gore ba fe ngwane sereto le kgono lona le ke a moleboga ngwato mosadi mo halelang wa mo fitlhelela a tswela sa sereto ko ene gona ke Mosopiadi ke leboga modimo ke se ke ka ba ka mokgokeleng ka ona ke Tafita o re moya wa ka le gone makanyana o re moya wa ka reta mo ka lebaka la go phomeletse reta morena tsohle tse teng haka a le tumise leina la morena Tafita o re le ga nka sepela ka ga dilo ka moka di le gona o bo sa go e fitlhile ngwane se ka lebaka la go o bona le nto o e nyakago le nna dikgoro ka tologane go tsena kgoši ya letago o re ke mankgoši wa letago o re ke morena wa mašaba morena mogalenteng ai man leboga modimo batho ba babedi sepa le senya ngwanaka e re ko botse wa mpake bola bole go swana le batho ba moga masemone wa mpake ke tswa gole mara ke dutse moga masemola ga o tsena o ba le ditšhomi tse dintšhi di tlo ka go fapanya go le sebodu wa kere mara e re ko botse o ba botse gore ba go tsebile ka baka la sebodu ga nka ba ise ka sebodu nka ba se ba go tseba re leboga sebodu ke ma sedibana batho ba babedi modimo a ba šogofatša ka firstborn ngwana wa mathomo modimo a mo šogofatša a hwetša mosadi yo mobotse mosadi wa go bitswa ka sereto sa Mosopiadi modimo tulotšhedi ke tša seterata wa di bona potoše ngwana ka seka swara ke stress ga bare le kgono le kwa seterateng sa gago go na le modiro wa hloka gore wene o hloka sa go rwala o rwala potwe dikomikešidi sekwatlelo se o bea ka gare ga sona dimpho tša gago ga di kakele fela sebodu o tšhabile nka ba le mo ke mofe ya mabedi ya mararo gore sebodu gore o bone seterata sa go e le se se botse ke ka baka la Mosopiadi le wene ngwana o ga le kwa mmerekong a bereka seterateng sa go mokgoši wa hlajwa batamela o mo direle tše di botse ke ya leboga ka leina la marena Jesu Yesu a le dimo ka boloka botse ba tshele matsogo ka ba ise ka morena nka ba re semmo Jesus hallelujah a bukang bale a masiri re le metse gotse re ne le a siliba sena na metse a motho DJ ba ncheka ko sha ba go tsena ka yona re ka tswa ka neta tše dintša rena di a re pale sonoko a sho DJ gape bo manong ba tšwere kgale a di sentse dirino ba tlo emiša ba tlo bona batho ba ke bo mosadi madimo
re a ruma se ke la fela pelo re a fetsa re tlo bereka ka mokgwa jale re a lunch akere re ilo thoma ka mokgwa MMC catering dilon tusha re ilo thoma a re no thoma ka mastroi ba le a le politi tša lena kua ke ene le bjalo ka batho ba alright owner e fihlile in Polish stage ke ra owner a restaurant MMC tata ntate mogolo o senya video ka Minix ka uturu yeah, I give you my friend come here. All right, have a job bolela riga ka mo le na ba babedi lo change a ke tsore o ba le sepelang le bona na ke bishego re a fetsa Israel One, two. Dumeleleng ke le dumediseng bana ba tšegala ka legola a ke išeng madume a hlakantše le tlhompho le boikokobetšo go mmao rena ke thinya letolo mmao nna setlogolo sa dikgopha se ya tamiša ntle ga go senya sebaka ke nna MMC Home of Wedding and Event Decoration ga lešo ke tšwa malaga marišana ke rena re leretše moapo mo botsong re tlo dira ka mokgwa o latelang gore re tle re kgone go kry-a dijo di tentši ke kgopela batho ba thekge ditho ra pele ka pitša tše kgolo ke tlo kgopela mastro ya rena DJ wa betha ka mmino le a lefelegetša banyadi ba rena immediately ga ba fitlha mola mojako le a ba tšikelana le kwa ka keno re tle re kgone go thoma go ja le tsora le fetše go ja immediately le fetše go ja la emelela la ena tšhentšha and then la tla kwa le monyadi re kwane re kwane DJ betha mo mastro ya rena a dire ka mokgwa re tle re lefeng gore go tloga fa re ya kae ke a leboga I'm
I'm sorry guys for mara emelang ka site rena ka view ye e no ba batho ba babedi. Awa. DJ, enough. Jam Madulo. Arche Madulo. Utwana tsukura unokela kama utwana mabili ya say that time once upon a time. Hallelujah. All right, ngali marungwane ile ho mufebi wa ubuludu monna dinaka o kgobokanang monna o hlama kiba le khonole ba bambo ba borena ba bona pei ka lebaka la hore ba isha sasa le kwa kgomo be le tsotsi ya bokgalajwe a no tshela di line a ile la batho di pass. Amen. Mara thusha batho le ba bammo re ba tloga
ba ya magweng re a tseba gore banna be ba le raka kgosibese la ba botsa gore leetla a le kgobokanya ka mola re diphing ya gagwe gomme la lotela beke ya gore fela la namela la tlamo e le ge le rakile ke dikotama le dutša lena e sena di laela le no ya magweng ke ra bomabeng amen halleluja le nna ka 1990 ge ke thomo tseba Pretoria e be ke le ka gara kgolo ao e wa re vula o sepetse mo e be ke ba tlhatse ya ka I was there hallelujah so la bona gore ke gane ge re bolela ka taba le ya mongato e seng pampers mongato hallelujah go ka o statisha a ona pilo le bosana mara ke mongato ke na kwantse maduma ja ntweki o botse mosadi o wa besi gore basadi di a kerekeng basadi ke bo Hanna le bo Sara le bo Ruth ba llela modimo ska re ka re monna ga no bana o ka se be challenge besi to no kwa ka tjatjile mara a khwetse ile Ruth a ya matolo a llela modimo a sa lele ba profeteng a sa lele dingakeng a di ne thuso re modimo hallelujah le bona re ba take ke le ba re modimo hallelujah ba bolela ka modimo ba resung a re boteng modimo ene tumelo ya rena ga e be le lemeng ke mo tlo go bona matla le bogolo ba Keresete Jesu na rona Jadi kita sekarang dalam cara DTE kali ini pada Yesus Kristus Muhammad. Nanti namanya Yesus. Kita sukses. Aku tahu dia tak pernah because now I'm old, but he's still going to be sukses. But today it's about to fail. Jadi lebih disini, aku pernah mendengar today kita nak melakukan deal because of kan bapak ni kaya na. Setelah IT busy because of him. What is our problem? Asma tori baba because of God. So kita pernah papa tell me to do my job. Bena papa tell me not like joking. Not like that. Pesi yang lebih sama nak nano ena tshogole ke go fepile o sa le bonyane o re ke ya sekolong ke feta ka tropa Christian ke re ke wa Christian sekolong mme ke feta ka o tsa Christian ene ke khale ke tsebile ba tlhatswa le le ka the age of 13 14 ba ka ile bere ko le ka le sa tlhatswa but I was trying so today it's not a little I am very very happy because of this achievement for some people but try about it's not like they're not people let's just like again I don't tell them like the scriptures what change the in the book of Genesis Bible mulekani aluvalekani amulekani hoka thoma phesi wena ka balekani ba tlo tshela bona tsa go ba dira try hallelujah and te go ba ka tshitule petse ke bana wantse ba go nna ntse ke go just straight a ke no tshiketsa go no ya and hape te go mangwalo a re a go di tsama wana a ke tsenele ba go be sa misi and the person who to aurate when I was a missing. If you got a mama wanted to go, you're never gonna go wrong. But no matter now, Matulu. It's not a bad marriage is a ministry. Marriage is a ministry. How does it come like I'm telling you. So, I'm telling you, oh, what is happening? So after some years and years, when you're not going to come with that, this one, I would say, Marca, do you really? It's like I want to go by the chat. This is what I am, Mara one day.
ba tlo kopana so ke ntho ke bona no mangwana modimo a wrong because o mo ile kwa mara bofelo ba ira ba kopana why so spirit sa modimo se ba kapantšhitše so ke leboga modimo le ke tšatši le phethagetse so ke se kgopela go botse modimo wa bogae there is nothing you can ira ntle le modimo nothing because everything e created ke modimo everything di tlhare what and what batho ba tlo tla go botsa advice mara go re ke something se le gore go botsa ka gara mathata la tla ka gara mathata fisi o ya ke di se tshwana isaka yes maiki ke kwa gale bese ke buka bophelo phesi a gona mo tlo go foram a batho ba tlo go forama fast ka dikhalakhala ba go botsa this is a prophecy for your life go tšheka prophecy e ngwe le ngwe e kao ke go botsile ka gore ba rile di go le go tlo kopantšha go tsana sa ba se tlo kopantšha felo ke gona ka everything ka se bola no this is your Bible piece muruti mama le ka picture ka yo this man kimdimo modimo wa bolela everywhere modimo wa bolela ba o ka se sensitive o ka se mo ba go ka ba sensitive na ke gone go lo go na le ba pastor tsa maya tsene ke wa stop go go no para mo tswa go ka yo every day o ba le this thing ke a go le mo ke le ba mtio khopela le mo phapathele ba tsa le nna le phapathele ba tsa ke bo ba khopela le ba le Batang Allah Panna Kimang o abana gore shekola akaba so abolela so skela re go motho tja gore isang karata banna mmangwana ke no ra re skela la ina kana ka no ra re mme o ka mo go aling strict o a re sha phesi wa tsa re mmanya go strict and o nnete mara tabeng ya modimo o ba le morago ka bibele e tswa ka moshaka mara le khonu Hona sipila tsela modimo I prophesy you are going to be a pastor one day hallelujah I'm shapele matsao Hona ka mo ntle ka no re agafa mara taba modimo ke yona ya phela go ka sile go ka sulo wa ikushisha go sa itsebe you will never understand it le re ka tuna mo ba hlaba fase ka dikgogo o se mopholo so swanga tja Jesu o ka sukula wa ikushisha ka ka la re a itsebe Pesi I know you my friend but Debo Musobia you are only a way libile unoba mujako wa kereke le gore Pesi aka tsena ko ene o ka moisha ka go ka shikare o tsore o latlheditse mogotsi ka he is my friend go mpana ke me fa le khono ke nyadisa mokomo wa bagotsi baka he is my friend this boy and Elena I'm not ashamed to tell this everybody ki pulushitwe ki jeri Jesu bona nka go botsa jeri ntshore modimo untirela simaka akina go pexela ka modimo mara ke tlo go kgantšha ka ena isingo go batho hallelujah ke re ka ke no bolela exmarai no mara ke re ke bona mo go modimo ke bona morao wa modimo each and every day Pesi tla botsa o motse putsong gore a botlola wa bereka na go tlo go tsanetse mara I see the mercy the miracles isalentse ino ba re rena batho ba le fasting re la tsa modimo dihlolo a re sa bona mehlolo modimo mara rena ba pholosa re bona mogao mme mehlolo e hlokega mo go ba bana tsa go modimo mehlolo because modimo ga nya go bontshwa mehlolo o nya go re niela yona
Testebo weni onoba masifuka wa pushitje go tloga le gono pesiki ntate sifuka wa pushitje ele tsena Mamelodi ka ntonya lena the next Sunday se le khutja go ge le re la honeymoon wana lo tlherule le go le lokolotse le lokolotse bona le ka kitchen le no bapala bana ba ile sekolo le le kofo hey nka tse le no ya le ngisha ma kina go kwa pesu o send na WhatsApp uri mata ki gereke bona tikete wa khetha go ba bona arena go go khethela mara taba khulukuri Jesu ki khoshi hallelujah initse ka ela bana tsu DJ nchamani khono tsala pele re afeta ise khale se la fela pelo ka nna ino tlhoko le tlabe di fihlile go Mamelodi Jesu Mufagelejeng ari buchebori wena mloto ri buchebori unaka kushaifi unaka ya maparo wao libile ba yo ya le chunga pesu sibela le makwena imasifuka le makwena ara le nkerege Yesu ke morena DJ akina go tsware ke mathosa gore ke mazulu gore ke mazimpabe mara ba itele go shatsha monyanya ba tlo bina ka mogo ba ratang DJ fana mme ke re ba khekolo tshaishanga le subeti ye le go lo tlhatlela la management ke le go ke ba ke thari ke sam eksasa ka ba plana mi di lo ashara ba tsa na le ke to barna le na mo shari ke bolela ka se se kutsu ke paga mabo wa shala ba di le teo ba ke mo friga mo shima na simo a mai to kai Wala la ka ko sa ko. O ka po ko mo ma ko. Alanjali ka mo na. Alanjali ka mo na. Me talking you. I need a talk.
o ya ke ya bolela mo gapeleng wa re ke mamogile maiki o rata pesi a bua tsela gore senatla wa morata ela me talk you I talk you ke go masaka bua ga pululu my friend le ni sweta basadi ba le wa lela go bolela o le bane le batho ba o la o tshile motho ga gagwe le o direla mmamo kwena a ememola o bolelo o mo lebeletse mara o lebeletse camera me talk so me I talk to tlo ba sebaka I talk you yeah man yes your friend tsela pele o bolele o fitla ke boa angwa Jovena Garato means in that way, I'm from Urban Beach. Say what basis for the challenges that we have. Now, this is not going to be an easy way, but I think the determination that we be determined that take this lady to be your friend, your loved one, your family. Make sure that those promises are not going to break them. Take them with you through thick and thin. Know that you promise. We are here, all of us. The promise that you made, take them with you. Whatever challenge you're going to face, just take yourself back to this promise that you made in front of us, that you're going to take care of this day. Juliet, I cannot tell so much. You know what happened here. I can manage. I'm very happy, brother. You know me, I'm Galewa, Kajeko. I'm very proud man. And see what Lena, someone or what has Lena for spending more I have to be. We're going forward. I'm not going to go back. I'm going forward. Telling chair, I'm not going to tell you. I'm a very emotional person right now today. It is very get more and I get it's a basic. I'm very proud of it. Let's take it from here and then let's see what it for us. But be a strong man. People. That's where more is the side. Coconut cafe to me. We are near and more opposite and stuff. I give Guanina John. Ako ne basadi ba ba mo mmona isalo munyano ra wa o poto fehla a go kwai dikolo o ba ke dikolo na tsa sebodu le mathelane le redi go me be ba re ke ba dia ka shi ba le ka khipate di tala mona setupung sa karati o ile go ha ape ya ke tswa o musuka mo ja ka spedazo ro hlale ke man la tswa fisherman ka ne ke a le tseba ka bontshi ba le o mo ba mputisa mola a re le re le ka DJ faka mmino area
Who is talking to me? Who is talking to you? Alright. Tell my friends, I got a teaching again. Only one night to I'm teaching. Everyone na ke ni ti to ti tangwa to na tangwa tu le me and then the one asomore antoine ndo lo wana asomore first time to mo just nyabo o tseba no I am running 30 something like to run tangwa tu le meta and then the whole lady almost one person we know we informatizing and the night and the WhatsApp group the one that the night to I smashed to Arfo Tumbo or the whole lady Prince Repesi Wow, Run. Wabana Kamoki. Anya Kotswa Kukai. We know Yake Traka, Ojes Kene, Ochele, San. She. Otaiwana, Wenili, La Pala. Anya Koy La Kaka to Kakavani. The Sasho and Otsventula. Nyakotela Pay. Maybe Chachilili can over Nagori, or I don't know, can't talk last week. I last week when they heard it. The kind of one I reckon the Vatican, the Vatican woman. You take a taxi, you take a taxi, and then it told one, it told us a champion. Tamoki, or Taiwan. I thank you. Ore, told I will pay. Sravella or Mark, Osanyaki, Arabele, I'll be to the Arabele. Amen. You can see a. Amen. Hallelujah. Yeah, ncha ditogolo tsa ngwatu le meta ditogolwana ana fa di bule mo to kwa tu aba DJ